Vamos ir aprendiendo palabras en guaraní y haciendo oraciones. Te ayudará muchísimo con tu pronunciación y enriquecer tu vocabulario. Clase 16. 1. Barato. Ndahepýi. Ndahepýi. Barro. Número 2. Barro. Tuju. Tuju. Número 3. Basta ya. Ha'evéma. Ha'evéma. Número 4. Chacra. Kokue. Kokue. 5. Fuera. Okápe. Okápe. 6. Coche. Mba'yru. Mba'yru. Número 7. Enojarse. Pochy. Pochy. Y ahora vamos a hacer las oraciones. El número 1. Pe sapatu ndahepýi. Ndahepýi. Ese zapato no es caro. Ndahepýi es no es caro. Número 2. Ani eike nde sapatúre oreko tuju. Ani eike nde sapatúre oreko tuju. No entres con tu zapato, tiene barro. Tuju es barro. Número 3. Ha'evéma osapukái mitãme isy. Ha'evéma osapukái mitãme isy. Basta ya, le gritó osapukái a la criatura mitãme isy, su mamá. 4. Che areko peteĩ kokue potĩ. Che areko peteĩ kokue potĩ. Yo tengo una chacra limpio. Número 5. Pe karai ogueru peteĩ jopói ha oheja okápe. Pe karai ogueru peteĩ jopói ha oheja okápe. Ese señor trajo un regalo y dejó afuera. Número 6. Che ru oho mba'yrúpe. Che ru oho mba'yrúpe. Mi papá se fue en un coche. Mba'yru es coche, pero cuando yo digo mba'yrúpe, significa en un coche. Número 7. Pe kuñakarai ipochy ha cheja'o. Pe kuñakarai ipochy ha cheja'o. Esa señora se enojó y me retó. Mucha suerte con la pronunciación.